Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa syarrif wa azim ala sayyidina Muhammad, miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yang ulun muliakan, yang ulun hormati, yang ulun ta'zim, para habaib, para syaraib, alim ulama, terkhusus Tuan Guru Ahmad Muhajir Ilallah. Nggih, ada lagi yang hadir Guru Atta. Nah, dan yang lain-lain, dan muslimin muslimat, bubuhan yang hadir di sini berataan, mudahan sehat, panjang umur, mudahan hatinya dibarasihakan, mudahan yang beisi hutang lunas. Tabanyak aminnya. Rupanya banyak nang behutang. Alhamdulillah, kita merayaakan di sini, bekumpul di sini haul, bekumpul-kumpul haul, kemudian sekaligus acara kemerdekaan kita. Apabila orang merdeka, maka yang ulun tanyakan, apakah sedih atau himung? Himung. Kenapa jadi himung? Merdeka. Ya, merdeka. Oke, jadi ketika kemerdekaan itu diucapkan, dirayakan, nggih, 17 Agustus 1945, bertepatan waktu itu bulan Ramadan, tanggal 9, pas waktu hari Jumat. Luar biasa nih, memilih hari Jumat, karena Jumat itu Sayyidul Ayyam, pemimpinnya para hari. Kemudian pas pulang kebetulan itu bulan Ramadan. Mun kada gegampangan bulan Ramadan ini. 12 bulan itu di antaranya ulama memadahkan bulan Ramadan itu bulan yang paling afdol. Bahkan harinya pun luar biasa, hari Jumat. Itulah kemerdekaan kita, 17 Agustus 1945. Kita berbahagia. Sebagaimana di hadis Nabi Muhammad, ada cerita Nabi Musa dikejar, dijajah, ditindas oleh Fir'aun, dikejar-kejar. Kemudian ketika itu diselamatkan oleh Allah Ta'ala dengan tongkat kah? Tongkat dicatokakan ke laut, lalu terbelah, kemudian lewatlah Nabi Musa beserta anak buah sidin. Ketika lewat sudah menyeberang, Fir'aun ketika di tengah itu lautnya yang terbelah tadi tertutup sehingga Fir'aun dan tentaranya mati lamas. Nah, mereka, Nabi Musa dan para umatnya itu merayakan dari jajahan Fir'aun itu adalah dengan berpuasa, beribadah. Beribadah. Nah, kaya itu jua kita, kemerdekaan kita ini sudah yang ke-80, rayakanlah dengan yang hal baik-baik, baik itu majelis ilmu atau ibadah. Jangan main judi. Lomba cuman isinya judi. Itu maksiat itu. Bahkan malam 17 Agustus ada yang, ampun maaf, ada yang manggung, bahkan artis nang indrok sakilan kah? Nah, itu tuh, nang dada saparu kelihatan. Nah, maksiatnya luar biasa di situ. Oh, itu mengkhianati para pejuang tuh. Para pejuang itu luar biasa, mereka berdoa di dalam tarawihnya supaya merdeka, supaya menang. Ketika menang 17 Agustus bertepatan 9 Ramadan itu dirayakan dengan ya Allah ya Rabbi, dengan ibadah, dengan rasa syukur yang luar biasa. Jadi kita pun sama itu jua. Sama itu jua kita. Nah, itu kita Indonesia merdeka, senangnya luar biasa. Sekarang bagaimana memerdekakan hati kita yang terjajah? Ternyata di dalam kitab Minhajul Abidin, yang menjajah hati kita ini, yang menjajah kita ibadah kepada Allah, dipersulitnya, dihalang-halanginya kita untuk beribadah kepada Allah, itu yang menjajah empat. Dua yang kelihatan, dua yang kada kelihatan. Yang pertama, dua yang kelihatan, yaitu dunia. Ternyata dunia itu bisa menjajah kita. Nang maaur-aur ibadah kita. Berapa banyak orang yang, ampun maaf, kakanakan wayah ini bahkan kada fokus belajar. Itu gara-gara HP. HP itu dijajahnya kita. Dijajahnya. Gara-gara HP nang ini nah. Bahkan ampun maaf, nggih, ibu-ibu, acil-acil handak magrib sudah manuntun sinetron. Sinetron. Rupanya urang ajan sudah, urang sembahyangan takbir sudah, sidin masih ja bagana di muka TV. Balum sponsor. Pas tuntung sponsor hanyar maambil wudu. Uma, mahalangi kita baibadah. Nggih, saku ada saku di sini saku leh. Kada ada pang di sini, dada kada ada. Kada ada sedikit ja. Tetap. Pas sembahyang pulang kada khusyuk. Kenapa jadi kada khusyuk? Anu, pas sponsor tadi jagauannya mati kah kada kah? Ah, itu tuh, uma dijajahnya hati kita. Kada merdeka nih nah, hati kita kada merdeka, kada kawa puas, bebas beribadah kepada Allah. Gara-gara, bahkan ampun maaf, yang maulah kada ikhlas baamal tuh bahkan dunia. Dunia nih. Bahkan ada urang nang bakalahi badua baading, bakalahi gara-gara barabut harta warisan. Barabut harta warisan, bakalahi badua baading, heh. Ini tetap. Dunia nih, Bang, luar biasa dunia. Nang maulah beceramah kada ikhlas tuh dunia jua. Amplop. Maharap amplop itu nah. Makanya ulun ke sini kada ada maharap apa-apa, yang ulun harapkan ampunan. Sangka jahat banar, ampunan, ampunan. Ampunan Allah. Mudahan dosa kita diampuni berataan di sini. Nah, itu tuh. Dadan maharap amplop kada guru. Yang ulun harapkan ikhlasnya. Allah. Jangan suudzon. Husnudzon, husnudzon. Yang kita harapkan ampunan Allah. Mudahan di sini diikhlasakan berataan. Amin ya Allah. Apa pian munnya ada di dalam hati ini hubbud dunya, maka hati kita tuh terjajah, kada kawa bebas, sedih, sedih. Oleh karena itu, bagaimana kita caranya supaya jangan dijajah oleh dunia? Ternyata di dalam kitab Manhajul Abidin, solusinya adalah zuhud dari dunia. Mudahan kita ditolongi zuhud dari dunia. Zuhud itu benci kepada dunia. Nah, lalawanannya hubbud dunia, cinta lawan dunia. Bukan dilarang mencari dunia, nang dilarang adalah cinta. Ada urang, masya Allah, tabarakallah, begawi, bahkan becari 24 jam, cuman bejuhur kada, beasar kada. Kan? Ibadahnya mana? Dunia aja. Jadi budak dunia. Dunia aja nang dicari. Buka toko 24 jam, bejuhur kada, beasar kada, akhirat rugi. Oke, oke, misalnya dunianya lancar, sukses, bagus. Cuman akhiratnya catuki urang. Dunia tuh nol. Ad-dunya imma tarikatun wa imma matrukatun. Dunia itu ada kalanya meninggalkan dan ada kalanya ditinggalakan. Dunia meninggalkan kita, kebakaran, keapian, kacuntanan, kemalingan, kerampokan, apalagi ditipu urang investasi misalnya. Itu hilang dunia. Dunia meninggalkan kita atau dunia ditinggalkan berarti innalillah wa inna ilaihi rajiun. Berarti nang dibawa di dalam kubur apa? Nol, kadada dunia tuh dada. Nggih. Banyak beisi duit pian masa misalnya meninggal pian dibawa laki bebini basa. Atau laki meninggal, bini pulang kawin basa. Itu tuh. Jadi itulah dunia tuh nah. Makanya kita sama-sama belajar, mudahan di dalam hati ditolongi zuhud. Zuhud, munnya masih ada cinta di dalam hati ini, dijajah oleh dunia. Nang sedih tuh, ya nang kehilangan, tulak saruan, kada bemakanan sakit hati. Bacaramah kada diamploki. Itu nang maharap dunia tadi lah, cinta lawan dunia lah. Itu tuh, iya sakit hati. Nggih, betampai-tampai misalnya masalah napa, masalah dunia, sakalinya kada dipuji urang, ya sakit hati. Iya nang terjajah hati kita, sedih kita. Coba urang nang kada cinta lawan dunia, inya juhud daripada dunia, hatinya senang di sini, senang, senang di mana-mana hatiku. Kada peduli urang tu memuji kah, menghina kah, kada lawan kita, kada peduli. Senang terus, di majelis senang. Nah, itu telah. Kena di rumah senang, tetawa sauranganan. Jar nang laki, kenapa jadi tetawa sauranganan? Nah, itu tuh. Kira senang, senang. Nah, itu tuh. Jadi sama ini pertanyaannya, bila hati kita masih ada sedih, berarti hati kita terjajah. Yang menjajah empat, dua, satu dunia, yang kedua di antaranya yang menjajah kawan, teman, manusia. Handak tulak Selasa sore ke majelis Guru Muhajir, sekalinya dibawai ke Kimol. Kada jadi am tulak, kada kawa am bebas napa ibadah lawan. Wah, ini kita nih syukur banar kawa ke majelis ilmu nih, syukur banar. Nah, itu tuh. Bagaimana caranya supaya kita jangan dijajah kawan? Jangan bakawan. Jangan bakawan yang masalah membawa maksiat, membawa gegibah. Ulun lebih senang bebinian ini duduk di sini daripada duduk di pelatar menguyai urang. Itu tuh lah, si anu tuh kan, si anu tuh, nah lucunya laki saurang dikuyai. Ampun lakiku kam tuh bebutir kam jar. Uma kanapa? Ampun laki dikisah bebutir jar. Nah, ini bahaya yang ini. Itu tuh, baik duduk di majelis aja sudah, duduk di majelis aja. Duduk di majelis. Bahkan ada penelitian bebinian itu jar kata-katanya dalam sehati itu, sehari itu 20.000 kaya harus keluar. Nah, baik keluarakan kata-kata tuh di maulid aja nah, maulid nah. Dauni, habisakan di situ aja. Jadi bulik ke rumah kada ampih bepandir. Itu tuh daripada nang di muka rumah bepandir nang urang nah dikisah. Nah, ini tuh. Itu dua nang kelihatan tuh. Nggih, ini langsung aja sedikit aja kita. Dua nang kada kelihatan. Ini nang kada kelihatan nang ngalih. Musuh munnya kelihatan nyaman manimbak. Munnya musuh kada kelihatan ini nang ngalih. Nah, nang ketiga adalah iblis, syaitan. Asyaitanu ya'idukumul faqra wa ya'muru bil fahsya. Ujar Allah Ta'ala, syaitan itu nya menjanji-janjiakan kepakiran. Nggih, jangan bersedekah, habis duit ikam. Baik nukarakan martabak. Baik tukarakan ke ini, tukarakan yang gitu, nyata bermanfaat gasan seorang. Jangan bersedekah, sedekah kada ada nang manfaatnya. Nah, itu syaitan tuh. Lalu kada bebas kita handak beribadah lawan Tuhan, handak bersedekah lawan. Nah, itu apalagi kita maulid, nah, itu merayaakan maulid Nabi. Ini luar biasa nih. Luar biasa. Harta kita kita sedekahkan untuk maulid. Kita tabung bedahulu di akhirat. Harta kita tuh kita tabung di akhirat bedahulu. Munnya pian ditabungakan di dunia bisa diblokir urang BRI. Kan itu bisa diblokir urang. Nggih, baik ditabungakan langsung ke akhirat, bawakan ke majelis ilmu. Nah, ke masjid, ke langgar yang mana? Yang mana di situ apa? Nah, yang kebaikan, majelis-majelis kebaikan, baik ke situ melayangakan duit, nyata ditabung kena. Karena jar Nabi Muhammad, ketika orang meninggal, yang meumpati itu bertiga. Satu, keluarganya, dua, hartanya, tiga, amal ibadahnya. Ketika selesai dikubur, maka dua bebulik, satu yang betinggal. Dua yang bebulik, keluarga lawan harta. Ketika bulik keluarganya, nggih, sampai ke motor, ujar nang anak, anu, tikar tatinggal. Han tikar aja di, tikar tatinggal. Pas membaca napa? Talqin, tikar tatinggal. Tikar aja dibawa. Tikar purun ha pulang. Kada nang tikar nang ambal nang ini. Nah, ini teteh dua nang meninggalkan, nang menetap bersama orang yang di dalam kubur adalah amal ibadah. Nah, teteh. Ini itu pang setan. Setan tuh menyuruh-nyuruh, inya jangan, kada usah tulak ke majelis, apa tulak ke majelis. Oh, kayak itu wara jua. Baik nonton TV, ujar. Nah, itu nang menjajah kita, nang maanu hati kita tuh, itu setan tuh pang. Nang terakhir, nang keempat, nafsu. Inilah di dalam kitab Minhajul Abidin, ini ngarannya Aqabatul Awaiq. Aqabah yang maaur-aur supaya jangan sampai ke Allah, supaya jangan beribadah kepada Allah, itu yang empat ini nang menjajah. Yang terakhir adalah nafsu kita, diri kita. Tuh, nafsu nih pian, inna nafsa la ammaratum bisu. Nafsu itu memerintah, menyuruh-nyuruh kepada yang kada baik. Nya handak santai nya. Handak santai. Malam, umpat betakun malam, ketika bangun jam 2, lanjut guring atau ambil air wudhu beribadah? Si nafsu, napa si nafsu? Nah, guring. Hari hujan, dingin, mati lampu, hanyar kawin ha pulang. Wey, diharapan kawa manahajud. Ujar si nafsu baik guring pulang, apalagi nang hanyar kawin. Nah, hati kita terjajah oleh diri kita sendiri, oleh nafsu diri kita sendiri. Kada kawa kita bebas handak beribadah merdeka, handak beribadah kepada Allah. Diri kita nih nah. Nah, nafsu kita nih. Ih, luar biasa pian nang maaur-aur kita nih. Bahkan hanyar kami tadi belajaran, hanyar kami belajaran aqabah yang di dalam kitab Minhajul Abidin itu aqabahnya tujuh. Aqabah yang terakhir, tingkatan yang terakhir, munnya kawa lolos, itu sampai ka Allah, makrifah ka Allah. Apa itu aqabatul hamdi wa syukri? Aqabah memuji Allah dan bersyukur kepada Allah. Ternyata di aqabah ketujuh banyak yang gugur. Kenapa jadi gugur? Kada kawa bersyukur. Siapa di antaranya? Iblis. Iblis tuh dua, kami belajar tadi totalnya 265.000 tahun beribadah kepada Allah, ternyata habis terbakar gara-gara kada kawa bersyukur. Kenapa jadi kada kawa bersyukur? Kada hakun sujud lawan, karena nafsu si iblis, si nafsu itu, aku lebih bagus daripada si A, ana khairum khalaqtani, ana khairun minhu khalaqtani min tin wa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ya Allah, pian menciptakan ulun dari api, sedangkan Adam dari tanah. Ulun lebih bagus daripada, han, si nafsu tuh. Nafsu tuh kaya itu pang. Ini nafsu ini handak minta puji, handak minta lihat, handak minta dangar. Itu melawan hawa nafsu ni ngalih. Melawan hawa nafsu ngalih. Mudahan hati barasih barataan. Amin ya Allah. Jangan sampai hati ini kotor dengan kotoran-kotoran, penyakit-penyakit hati, ujub, ria, sum'ah, sombong, kibir, segala macam. Nauzubillah, suujon lawan Tuhan, kada terima lawan, nah, itu tuh. Hasad lawan tuh, hasad lawan urang, kada katuju lawan urang itu dapat nikmat. Itu hasad tuh. Hasad itu kada katuju urang dapat nikmat. Yang kedua, inya handak merusak itu nikmat, itu hasad. Nah, zaman sekarang barangkali itu sudah, wah, luar biasa. Kayak artis-artis tuh ada yang lebih viral, umai, inya kada katuju inya. Nah, handak dia apa inya? Handak digugurkan jadi jatuhnya, inya handak mencemarakan nama baiknya supaya inya jatuh kembali. Ah, itu hasad luar biasa, mahancur ke diri kita. Nah, ini tetap. Sama ini aja lah, seberataan nikmat yang Allah beri kepada kita itu bagus ja berataan, nikmat ja berataan. Kita diberi sehat, alhamdulillah. Ada urang begawi bahimat 24 jam 3 hari dapat duit 3 juta untungnya, sekalinya isuknya garing, baubat di rumah sakit 5 juta. Berapa takurnya? Nah, sehat aja gin untung. Ulun baca kitab, baca kitab, di dalam kitab fikih ada babul jinayat, menatak talinga orang tuh. Nah, talinga orang tuh tatak jua talinganya, munnya kada handak ditatak bayar 50 onta. 50 onta sebuting talinga nih. Ini tuh saonta 50 juta, 50 kali 50. 2,5. Nah, sebuting talinga 2 koma miliar. Dua buting talinga 5 miliar talinga kita. Di awak kita nih sudah sugih. Apalagi nang dicari? Ayo. Apalagi nang dicari di luar? Awak kita nih sehat sudah, alhamdulillah, mata kawa melihat, talinga sudah kawa mendangar, muntung kawa bepandir, batis kawa bejalan, tangan kawa begarak. Alhamdulillah, syukuri. Itu nang kita syukuri. Nyata. Musibatuddin a'zam min musibatid dunya. Musibah agama itu lebih besar daripada musibah dunia. Ulun kira orang yang runtuh, orang gempa, runtuh bangunan, diruntuhi bangunan, itu bala nang paling ganal. Ternyata sekali dihayati, ternyata diruntuhi salimut kada bangun subuh, itu nang bala nang paling ganal. Kalau orang runtuh bangunan inya meninggal syahid, tapi diruntuhi salimut kada besubuh. Nah, ini tetap. Dikira kayak kebakaran rumah, kehilangan harta, itu bala nang paling ganal. Ternyata kehilangan iman bala nang paling ganal. Kita nang sama ini alhamdulillah syukur, mudahan istiqomah barataan. Amin ya Allah. Nggih. Ulun doakan seberataan di sini mudahan sehat, panjang umur, murah rejeki, mudahan disugihakan, mudahan naik haji, mudahan hati berasih, mudahan hati berasih, mudahan hati berasih, mudahan dosa kita, dosa abah mama kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran tetangga kita, muslimin muslimat umatnya Rasulullah. Mudahan Allah ampuni semua dosanya, Allah bakar semua dosanya, Allah hapus semua dosanya. Dan mudah-mudahan kita seberataan jangan dimatiakan kecuali sudah beumrah behaji. Ya Allah ya Rabb, jangan matiakan kami kecuali kami sudah makrifah lawan pian ya Allah. Ya Allah ya Rabb, jangan matiakan kami kecuali kami di sini sudah seberataan bermimpi dengan kekasih pian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudahan mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah di surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Itu aja nang ulun sampaikan, mudah-mudahan ada hikmahnya, ada manfaatnya, mudah ada berkahnya. Ulun minta rela, minta reda, minta ampun bila ada salah khilaf. Amin. Anu seberataan, mudah-mudahan istiqomah sampai mati di dalam kebaikan, taat, ibadah, nuntut ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khaira. Mudahan manfaat apa yang beliau sampaikan. Terakhir kita membaca doa selamat.